Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Imandar, mumin, muttaki cóksiyot ól, Allah subhanahu wa taala tamam báiyaindóre asmani bola, zomini bolattú hefazot gorouk. Toh, kissú hotá, onora ek bái arek báire behurmoti goron nan, córan najayez. Yián jayez nái. Ehteramor cóhit pec zon nan asé. Ke dawotor moidan buijjó dóile, ar Rosul sallallahu alaihi wasallamor tabe dóile. Toh zendilla sahaba ekram Rosul sallallahu alaihi wasallamor tabe óiye. Tóile ummot zara bortoman zomanar, itara Rosul sallallahu alaihi wasallam ebong sahaba ekramor tabe óiyore din guzara goribo, hotá eddur. Hulasa hotá. Baki ze 73 ferka, ek ferka jonnot wala óibo, baki ferka jahannamot zaibo. Toh bibinno imam hozorot zara, tarar bibinno koul asé. Toh yiántu hotá eddur hoitam sair. Onora zedún aza hozorot ól asó, bái bondú ól asó, duniyar cúru óite céc foijjonto milamil táke ya no táke, ferkabondi ó ya no ó, tobe jong hoziya in lagat táke. Tar mani ei no de ki, añára ek bái arek báilla rohom dil no óiyum en no. Tamam báiyain mili faron nan, yián sobsaite beci boro Allah pakor meherbani edde rohmotor bútore. Etolla onora ehteramor cóhit pec zon nanore beci afzol óibo. Honikeye honikere bura buijjé, ya háraf buijjé, ya añí háraf buzir ba añáre háraf buzer. Endilla óto, ek dol ar ek dolore, ferka ferka. En óiye dóile biyaggún zodi sóhi akidar dabidar dóile, tóile yiántun akhlake pec zon nan, husne akhlake pec zon nan, fottek musolmanolla ek jayez torika óiye de husne akhlake pec zon. Toh najayez torika óilde, ek bái arek bái loi beyadobi goron, ya endilla alfaz loiyore pec zon, zinis inottún añára onorattún buri táa foribo. Toh zuge zuge endilla ói aiccé. Tóile zinis inor moidde añára beci ciddot posón zodi ói dóile, tóile zinis yián hosarattún háli no. Hono bái yián ciddot posón no óiyo. Hono manúcor hotá deikkó ya duc deikkó, hamman hámaka tuáñttún gora foredde dóile, tóile bilkul andazor moidde, biyaggúnottún miliyore ekkán hamor hámaka anjam di fara foribo. Yahud nasara ola sa ze musolmanor bútore endilla forik forik ók, tara ekzon arekzon loi no bonók. Toh zodi endilla no bone de endilla torika ektiyar gora za dóile, bilkul Yahud nasarare help goijjé fán, zalemore help goijjé fán. Etolla mozlum cóksiyot Rohingya millot ze ziyót asó sira sitta, tamam hozorot ól miliyore ekkán hamra anjam di faron nan, yián óibo de akolmondi. Etolla onora tamam báiyainde hekmotor mukoddom goró, ehterame pec zo, muhabbotor cóhit pec zo. Zinis yián zodi añára onora no gorí dóito gile, tóile ma ana alaihi wa ashabi, zinis yiánor mukhalefotor. Zodi zinis yiánor fokke gora foredde dóito gile, tóile ehterame pec za foribo, ekzon arekzonore hedayotor torof icara gora foribo, dawot diya foribo. Ar zeddur fara za, mumin musolman nizor izzotore nize samole. Mumin musolman nizor izzotore nize samole. Toh ehón izzot samolibolla age nizore nizottú hefazot gora foribo, nizor zindigi uzu héyal gora foribo, nizor bútore ki ki komti asé zinis ín héyal gora foribo. Zodi añára nizor bútore ki ki komti asé zinis ín zodi héyal no gorí dóito gile, tóile añára hosarat tákiyum, tamam bái. Etolla hosarat no táikko, somosto bái bondú ól, hozorot ól zuro. Hotá asé ze, manúcottún hotá ó, duc ó, fottek musolmanor belat. Nirduc, ekbar duc sára insan, endilla bortoman zomanar moidde fon nano muckil. Cahe manúc íba awam, cahe manúc íba alem, cahe manúc íba cikkito, daktor, mastor, biyagunor bútore hotá fa za. Tóile ehón ei, ehótolla Allah subhanahu wa taala bondalla toubar dorwaza kúla raikké. Ze bondattún hotá óibo, etolla touba goríbolla barbar ayate touba, ayate touba. Etolla zinis inor uzu onora follow gorí, yar age eçe ayate touba wagaira in tuli diya giyé. Tamam báiyain. Etolla barbar hosarat no táikko. Ói manúc beci hosarat, ziba barbar hotá gore, barbar touba gore, barbar hotá gore, barbar touba gore. Etolla touba hoddé zinissan, Hamman ar no goró, bura hammin ar no goró, tar nam touba. Etolla buraittún tamam báiyain firi aiyó, woton Arkan ziyán aziya tor sára, gor sára, millat Ruáingga. Tóile aziya ekkán decór ba wotonor hókor malik kibábe boniba, yíanolla ekkán mehénotore tamam báiyain de calu goró. Zodi yían faijjó de óile, tóile beggún kamiyabir torof zaibar ekkán rasta bonibo. Notóba añára nakam táikkum. Etolla social mediar moidde ziín hodin fosad ói táke. Ar bicéc goríyore kissú elmi bohós ó, ferkabondir maiddome kissú elmi bohós ó. Yíanor duara labottún háli no hone kiyó, zana ozana. Mane ekkán zanon, kiyó bec zane, kiyó hom zane, kiyó buzí loi fare beci kissú, ar kiyó buzí loi fare hom kissú, endilla ói táke. Te etolla zeddur fara za, onora ze zar zar moto gorí norom dile norom mezaje, bugzo kina in dilor moidde no rakíyore, muhabbote pec zo ek bái arek báiyolla. Yían cúndor beci óibo. Hotá insanottún óibo, hotá firistattún óibo. Insan cóbdor bútore hotá mix. Etolla hotá insanottún óibo. Etolla ayate touba. Etolla ayate touba. Etolla ze ziyántu asó yíantu ebadot, riyazot, mujahada, zikir azkar, telawot, Allar hóuf o hóciyot, norom dile hañdo, zindigir guná ki foriman óiye añára onorattún, iínolla héyal goró. Cahe tuñí alem ó, cahe hafez ó, cahe awam ó, cahe cíkkito mastor daktor ó, ze honikiyó, hotáttun honikiyó háli no. Hotáttun, ducóttun honikiyó háli no. E hotálla beggún zar zar bote tattú bec hom, beggúnottún asé duc. Ekbar honikiyó subi saf óiye de en no. Hono hono manúic social mediat zindigi no mate, kintu íba hotáttun háli no. Endilla ói táke. Kiyá? Manúicor bútore ze nofs asé, e nofsor harone manúic bibinno dhoilla hotá, gustahi ín gorí táke. Cahe zahiri, cahe pucida. Kiyóttu zahiri yó, pucida yó. Bazu kiyóttu zahiri no, pucida yó. Zahiri no, pucida yó. Endilla ói táke. Etolla hotáttu zehetu háli no, e hotálla Allar ikká ruju ó tamam bái. To alhamdulillah, añárar ze somosto bái bondú ól ekkán nek mehénot gorér, yían loi beggúne zuro. Duc feçonottún bare zuronot afzol beci. Zuronot afzol beci. Insanottún duc óibo, tai buli ere tuñí ekkán foroz hamore bad di felaiba en no. Woton Arkanor moidde ze zug zug dóri ere ekkán jenosaidor cikar millat Rohingya. Tóile taralla aziya mukabela goron nan foroz. Endilla ekkán foroz ham yían goríballa Allah pakor waid. Etolla ei ayate korima ín beggún onorar muúntu bohú ayat tuli diya giyé. Aró zodi lage aró diyum. Tarforeyó onora tamam báiyain mili zuli ar ekkán hamore anjam do. Etolla cirik bedatottún pak táko tamam báiyain. Kiyá Rohingya millotor alhamdulillah akida, beci mokbul akida, sohi akida, beggún touhidor uore, alhamdulillah. Te ei hísafe onora zara social media loire becir bák gaçagaçi goró, onora Kuran kitabor moidde somoi ekkini bec do, ar tar fúañre fúañre touba estagfaror ekkini barai goró. Kiyá nizor kirdaror dara beca beci manúic hálakir fótot zaibo. Etolla añár kirdaror dara manúic hálakir fótot no zafan, ya zubanor dara manúic hálakir fótot no zafan. Nizore sóro banai donor moidde laf beci, faní ói zagat zome ze zaga niso. Faní ói zagat zome ze zaga niso. Etolla nizore zodi onora endilla nizor bútore ekkán akhlak endilla banai faijjó de óite gile, husne akhlak, tóile onor ikká sai, añár ikká sai, házaro manúic endilla sobbondi óibo. Etolla onora sobbondi ó. Zong goronot, hoziya goronot, fosad goronor moidde hono dóronor faida nai, inor moidde Allar rohmot nai. Zodi ek bái arek báire nosiha goró de óite gile, amale salehat goró de óite gile, becók Allah subhanahu wa taalar rohmot tuáñr uore. Te etolla Allar hañsé ek to touba goró, ar ek to nizor zindigi ze ze guná óiye, añára hosárat asílam, ba endilla guná ói táke, te inottún firi aiyon nan beci afzol. Etolla kilo kal goron, duc feçon, inottún bori óiyore, añár dara hono dóronor hédmot óiye né, añí hono kissú gorí faijjí né, nizor millotolla, nizolla, nizor bobiccotolla, nizor ahérotolla, din duniya, dunu jahanot añár feelor dara añí kamiyab óit faijjum né, zinis inor ekká héyal goríyore, hon torika gile duniya ahérat dunu jahanot kamiyab ówa zaibo, inor ekká héyal goríyore, añára, onora touba gorí Allar dorbarot. Etolla sob somoi bonda Allar hañsé firi aiyon nan Allah pake sa. Allar rohmot entezarot táke bondalla. Acá gorí buzí faijjó. Allah subhanahu wa taala tamam báiyaindore buzí amol goríbar toufik douk. Zodiyo añí uottú ekkán kilipot hoilam, ze ekkán kilip lamaiyum, ziyanor moidde batel ferka zorurot ó, en hoiyar ekkán hotá hoiyí. Yiántu Sheikh Amir Muhtaram Al Jununi hafizahullah, illa mashallah, beci cúndor ekkán kilip, ziyan 39 sekend. Moidane zongot zara geil, tóile tarare hétab gorí Sheikhe ze kilip lamail, ze tuáñra moidane jongottún no dáiyo, yá honó zagat boói no táikko, tuáñra bilkúl ze ekkán tamanna arzu loiyóre, azim cahádotor ze ekkán tamanna tuáñrar bútore asíl, bilkúl tuáñra yían fura goró, ze honó koucóle tuáñra mukabela goró, yahá tok ke, ze ducmon ól ze somosto elaka ba zeçé zeçé bibinno kafer ólor górot luwai táikke, tuáñra tuwai tuwai taráre mukabela goró. Endilla hoiyóre ze kilip hoiyé, kilip yían bilkúl sóhi manar uore asé, kiyónke Sura Anfalor ayat nombor 16. Te e ayator moidde Allah subhanahu wa taala boyan formar ze honó manúic zodi moidane jongot zai, moidane jongottún abar fis diyóre zodi fidda háiyore, dáiyore aái zagói, yá oinno honó guruf loi zodi ed ói zagói, tóile tarálla bilkúl jahannom tarár thikana, beci bura thikana. Tóile ehón onora zodi e zinis yían loi kilokal goró de digila yíantu hoiyum de, zara mukhalifin báiyain asó, tuáñra Kuran edde hádis no buzonor harone íbar hotáre, íbar lekcarore tuáñrattu gom no lage de, wojó óiye de tuáñrar gumrahiyotor harone, wojó óiye de tuáñrar gumrahiyotor harone. Amire muhtaramor fottékkan kilip Kuran edde sunnar loiyóre mil asé. Kuran edde sunnar loi mil asé. Ehótolla zeba zara moidane jongottún endilla fis diyóre zagói, félai zagói, tóile manúic unolla bilkúl Allar fokkóttun azabot gereftar óibou hoiyé. Tarár thikana jahannom hoiyé. Beci bura thikana hoiyé. Sura Anfalor 16 nombor ayat. Ei 16 nombor ayat iba saibólla bilkúl zara mukhalifin asó, agar Kuran edde hádis manó de óile onoráre dahái diya zar. To ehón onora eckal goríba de hoi fari ze endilla óile Cekh Amire Muhtaram íba arek decót zai gereftar óiye, ba íba moidane jongottú ká giyói, en ekkán hoiba. Bilkúl honó manúicottún zodi zothil kothin rug de óile, ocúk de óile, manúic íba cikitsa goríbolla endilla zonot honó doronor bada bondokota nái. Kiyónke ekzon amir hísafe. To añí honór fisé haron óiye de onora kilip ín loi social mediat beci propaganda ól gorór, e hotálla. Ar bitofsil hotá añí er tolottún Urdu zubanor moidde tuli diyí, baki zara faro foriba, ar no faro de ítara fusár goriba, zara faro translate goriyóre fori loiba, ar no faro de ítara bilkúl fusár goriba. Tóile e hotálla zara mukhalifin báiyain asó, onora Cekh Amir Muhtaramor ze somosto kilipore tuáñttu gom no lager, kilip yían Kuran edde hádis diyóre zodi mizan goró de óile bilkúl íbar fottek word edde, word cobdo Kuran edde hádis loi bilkúl mil asé. E hotálla onora e somosto kilip loiyóre ze propaganda social mediar moidde gorór, yían óilde onorar fahamiyotot homti asé de tolla, Kuran hádis buzonottún onora gafel de hotálla. Wojó óiye de onora Kuranor uore mehénot no gorónor harone. Ahadise nobowi wagaira zin asé inor uore mehénot no gorónor harone. Allah subhanahu wa taala Sura Komaror 22 nombor ayat boyan formar. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Allah subhanahu wa taala hoódde Kuranore beci asan goijjé buzibólla. Asó no hone kiyó Kurane Mojidore buzibólla. Tóile wojó óiye de onora Kuran edde hádis no buzonor harone ei zara dinor sipah salar, wotone Arkanor moidde zug zug dóriyore jenosaidor cikar óiye, dóitte dóroya nai, tíyaite saiya nai, bilahér jenosaidottún basibólla tara fidda belot théki giyói, ziyánor harone mozlum zati joma óiyore, aziya tara aslahat loiyore ekkán hamore alhamdulillah tara gorí aiccé, gorí aiyér, gorí zaró. Tóile endilla uggwá mokbul tonzim, organization, íbar zara sipah salar asé, ítarar bibinno kilibore loiyore social mediat ze munafekana horkat zin gorór onora, yíanor dara bilkul zati yían buzi faredde, onora din dormo buzonottún, Kuran sunna buzonottún gafel. Behétor andazot Allah subhanahu wa taala onoráre buzíyore amol goríbar toufik douk. Allah subhanahu wa taala onoráre hedayot gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.